Onor dóikka maincóre añí sóbok dibolla hoiyóre añí onottú suwal yián goijjí dé. Ki? One ze lamba lamba acá loi, bura óile dari raikkóm, bura óile nomás foijjóm, boc óile tobligot zaiyóm, ze lamba acá loi one duniyair mazé fori táikko, e lamba acá loiyóre fori tákonor zoriya onor háyat furaiyóre one dhác gorí koborot zaiba goi de hoi no fari. Hóde, añí zendilla niki doriyar faní fuaiyóre okule fare no faijjóm, one yó háyat ze lamba háyat loiyóre, one lamba boi táikko acá loiyóre, onor acá yián zibonor mazé fura no óibo. Ze Allaye murda, murda jinísottún zinda neelai fare, zindare Allah sailé ehón mari félai fare. Allama Rumi rahmatullah alaihi formadde, hóde janab Arobi sallallahu alaihi wasallam ekdin modú fuk loi hotá hoór. Ki hoódde? Ó modú fuk ókkol, tuáñra fúl fúçe de mousumor mazé, gasór fata ókkolor mazé, fúl ókkolor mazé boói boói aróno de renu. Ín bahár mazé aiyóre modú kiyólla ói zagói añí buzí nofarí. Sual hone goijjé dé? Foigambore modú fúkottú fusár lodde. Eto monor mazé Allar foigambor janabe Arobi sallallahu alaihi wasallamore modú fúke juab der. Ó rahmatullil alamin, añára ze cómot mazé nizor baháttun uriyóre modú tuaibálla, renu tuaibálla, añára zettót mazé fúlor renur mazé zai, fúlor renu íba síronor cáñte cáñte añára bahár mazé aní félai. Bahár mazé aníbar cómot yían fúlor renulla zaibar oddó aibar mazor cómot yían asé yíanor mazé. Añára zaibar cóti fúlor renu loi aibar cóti one foigambor uore durud córif fori fori zai. Ei durud córif onor uore foronor zoriya Allah taala ei durud córifor borkotor zoriya fúlor renur mazé Allah taala modú banai diyé, alhamdulillah. Ze honó uggwá Allar bondaye ikhlaso sáñte ekbar durud córif fori foribó, Allah taala manúic íbar uore bóle 10cán rohomot nazil goríbo, alhamdulillah. Ze foigamboror cúfaric sára honó maiyafua morotfua jonnotor mazé zai no faribó, e foigamboror cúfaric añárattú faite mone hoóde tákile Allar foigamboror uore bec bec durud córif fora foribó. Allah Rabbul Izzot añára beggúnore e foigambor Huda sallallahu alaihi wasallamor uore bec bec durud córif foribálla toufik dan gorouk. Añára zibá aziya mojlisor mazé boiccí, ibáre ki mojlis hoó? Kurani mojlis hoó. Ibáre ki mojlis hoó de? Kurani mojlis. Mojlis ibár mazé boile ki faida? Honó suwab asé né mojlis ibár mazé boile? Hozrote janabe Arobi sallallahu alaihi wasallame formar, ze honó uggwá Allar bonda alemor mojlisor mazé zaiyóre boibó, kessú cómot háçaibó, alem ókkolor fúañti uçók buçók goríbo, alemor mojlisor mazé zaiyóre Kuran hádisor hotá fúnibo, Allah Rabbul Izzote manúic íbare duiyán jonnot dan goríbo, alhamdulillah. Hoón? Duiyán. Allah taala manúic íbare duiyán jonnot dan goríbo. Ekkán jonnotor mikdar boyan goródde, hóde duniyare tottór duiyóttor hísabe ekkán ekkán jonnot Allah taala manúic íbar amolnamar mazé lekí dibo, alhamdulillah. Ei hísabe Kuranir mojlisor mazé boiyór mazé fozilot ekka ekka asé né beci asé? Mere muhtarom buzurg ar dosto, kintu añára wazor mazé fottí din uzur tarattún fúnir, fottí din cúkkurbar fúnir. Nizor amolor mazé Kuran hádisor hotá aní no fari. واعظ گوئی کرتے کرتے درد سینہ ہو گیا، واعظ سن کر سب مسلمان بے ہدایت رہ گیا۔ Uzur tara waz goitté goitté uzur tarattú beticáni mari giyói, gola báñgi giyói uzur tarar. Waz fúne de manúic ún hédayotottún aró zetó waz hoó etó dur ói zargói. Kiyá? Añára waz fúne de ín manibar niyote no fúni añára tollai. Añára táari, duniya yíanor mazé añára táai zaiyum boi, añárattún ahérator mazé zaa no foribó. Uggúa bóle fókir, gorib manúic doriyar hañsat zaiyére bóle balu loi kélar. Ar uggúa manúic rasta bái aiyér, "Ó bái, one eçé keéngorór?" Hoódde, "Doriyar faní iín fúai, fúai zaigói né, saáidde aññí ekká kule faráitam." Doriyar faní fúaibó né? Nomaté. Nofúaibó. Toóu manúic óiye, e gorib manúic íbaré juab dedde, "Ó bái, zindigir mazé tor háyat fúrai zaibó de, doriyar faní fúrai nofaríbou, nofúaibou, tui yó kule farái nofaríbi." Étor mazé gorib manúic íbaye íbaré juab dedde, "Onor dhíkka manúicoré aññí sóbab dibálla hoiyóre aññí onottú sual yían goijjí dé. Ki? One ze lamba lamba acá loi, burá óile dari raikkóm, burá óile nomás foijjóm, boc óile tobolikot zaiyóm, ze lamba acá loi one duniyair mazé fori táikko, e lamba acá loiyóre fori tákonor zoriya onor háyat fúraiyóre one dhác gorí koborot zaiba goi de hoói nofarí." Hóde, aññí zendilla niki doriyar faní fúaiyóre ókule farái nofaijjóm, one yó háyat, ze lamba háyat loiyóre, one lamba boói táikko acá loiyóre, onor acá yían zibonor mazé fura noóibo. موت کو مت دور سمجھو، موت ہے ہر دم قریب۔ موت کو مت دور سمجھو، موت ہے ہر دم قریب۔ یار تیرے کون ہوگا گور جانے کے لیے؟ موت کو سمجھا ہے غافل اختتام زندگی، در حقیقت موت جو ہے ابتدائے زندگی۔ Allar arifín ókkole formadde, "موت کو مت دور سمجھو، موت ہے ہر دم قریب۔" Aidde bosór zaiyó muásir mafelot, aidde cúkkurbar din zaiyó muásir mafelot. Moot hódiyan bicí dure, ze báiyain de guban gorér, e báiyain un ókkolla, Allar arifín ókkole formadde, "موت کو مت دور سمجھو، موت ہے ہر دم قریب۔" Moot hódiyanore tuñí bicí dure no boijjó, moot hódiyan bicí hañsé. یار تیرے کون ہوگا گور جانے کے لیے؟ Tuáñr hákottún zettót mazé ruú neeli zaibói, tuáñr uggúa adójja bibi, adójja bacca, adójja bái, adójja baf, honóggua manúic koboror mazé tuáñr fúañti zaibálla tuñí lot no faibá. Faibó né? No faibó, mere muhtaram buzurg ar dustó. Ze fuzzí aindólla nizor rot fúrai félaiyi, nizor matár gam foriyóre, mane nizor haiya zári félaiyi, e nizor fuzzí ainde hailla beinna kiyamotor mazé tuñí zettót sóafalla bazi zaiba goi, tuáñre ki juab dibo hoi faro né? يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه. Kiyamotor maçor mazé tuñí ekkán sóafalla bazi giyé óide tuáñr fuaré dhak maille mottor tuáñr fuaye tuáñre sinno nire dái zaibi. Etollá duniyai háyate zindigi yián Allah taala zaré zeddúr boccíc goijjé, eddúr yiánore kodor goríbolla Allah Rabbul Alamin añárar beggúnore toufik dan gorouk. Hozrote Ibne Abbas rodiyallahu taala anhuma, zibá roisul mufassirin, hádis ókkolor bútore Kuran Córifore, Kuranor tofsir buijjé de sáhaba keram ókkolor bútore Hozrote Abdullah Ibne Abbas rodiyallahu taala anhu beci. Etollá íbare ki hoó? Roisul mufassirin, Kuran Córifor tofsir goríya bútore ek bubori. Ei bái uggwá hádis rowayat gorér, janab Robi sallallahu alaihi wasallamor hádisore. Ki hoór? وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس، الصحة والفراغ. Allar Habib janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame boyan formar, añár ummotor bútore en hodún manúic asé, ze manúic ókkole diyan jinícore kodor goittó bóli beci laf uçái faittó. E jiníc diyanore kodor goron, kodor no goronor zoriya ahérator mazé zaiyóre beci hósara nuksan uçáibo. Diyan jiníc ín ki ki? Ek lombor mazé formadde as-sihha. As-sihhatu hoóde aramiyotor somos yián asé, yiánore añár ummot ókkole kodor no gore. Duanor cíçar mazé boi boiyóre sokka mari mari mari, endilla ki hoó, e ziín niki kéla neille, Héndilla zuwa kélai kélai cómoi haçái féle, Allah Robbul Izzote kiyamotor maçor mazé inor babote tuáñttu sual goríbo. لا تزول قدم ابن آدم حتى يسأل عن خمس، عن عمره فيما أفناه، وعن شبابه فيما أبلاه. Allar Rosul, janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, zettót mazé Allah taala kiyamotor math kayem goríbo, zettót mazé fañssán sualor juab zettót di no fare, nizor bonda ókkole nizor kodomore lari no faribo. Ek lombor mazé ki hoór? عن عمره فيما أفناه. Ó bonda, toré añí ekkán 50 bosór, 60 bosór ekkán háyat dilam, yián tui hoçé háittili, añáre ekká hoó sai. Sual hone goríbo de? Allaye. Juab diya foribó de añáttu, sokka kala di tarattú. وعن شبابه فيما أبلاه. 60 bosór, 70 bosóror cómot mazé tuáñre ekkán añí juwani dilam, ze juwani gánor mazé tui ebadot goittá bóli, در جوانی توبه کردم شیوهٔ پیغمبری، در جوانی توبه کردم شیوهٔ پیغمبری، وقت پیری گرگ ظالم می‌شود پرهیزگار. Juwani hale ebadot goron yián ekkán poigambor ókkolor torika. Juwani hale ebadot no gorí, añárar Rohingya bái ókkol zedún niki duanor cíçar mazé cómoi háraidde asé, háilla binna kiyamotor maçor mazé Allah taalaye tuáñr juwanir babote sual goríbo. وعن شبابه فيما أبلاه. Tuáñre ekkán juwani dilam de yián hoçé háittila, ó juwan? Allah taalaye nizor kodomore uiththó no dibo. Ze Allar niyamot ókkol añára estemal gorí gorí háyate zindigi hárair, e Allar niyamot inor babot Allah taala sual goríbo hámaka. Añára hon manúic? والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا. Añára hodún, eén hodún manúic, zuúnore neelaiyé de nizor maar feçottún zuún duniyair mazé ar age nuaccílam. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. Allah Kuranor mazé fottí zaga zaga hoóde, añára duniyair mazé age nuaccílam, fore yó no táikkiyum, kessú din cómoi Allah taalaye añárare emtihan goríbolla duniyair math yiánor mazé Allah di feçaiyé de. E duniyar math yiánor mazé Allah taala juwani ziyán diyé, e ziyán aramiyotor cómoi diyé, poigambore formadde añár ummot ókkole aramiyot yián saitó bóli, raite raibbar waz fúniyóre, raite raibbar tahajjud foriyóre, Allar loi mukorrob boni, duniyaittú Allare razi goríyóre, ahérator wacímana, ziín niki cánti zibon asé, iínor mazé cánti gorí faittó. Hóde ek lombor niyamot yián loi añár ummot ókkole beci gunári uthá. Dui lombor mazé ka? الصحة والفراغ. Dui lombor mazé óilde háli cómoi. Ze háli cómoi loire añára, mane, nizor háyatore zaya gorí félair, borbad gorí di félair, añárar dam Allar nozdikor mazé beci asé, mere muhtaram buzurg dustó. Kintu háyat yiánore añára kodor no gorír. Mane ze, endilla ze honó uggwá maincé nizor háyator kodor gorí, duniyaittún iman amolor sáñte soli zai faijjé de tákile, Allah taalaye manúic íbar moribó de cómoi, mane mootor bisónatte zaiyóre, Allah taala jonnot za foijjonto manúic íballa cánti e cánti, cánti e cánti. Duniyar cánti honó cánti noó, duniyar ocánti honó ocánti noó. Allar poigambor janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, "الدنيا سجن المؤمن وجنة الكافر." Hóde duniyai hóde yián mumin ókkololla ekkán koidhánar boton. Kafer ókkololla jonnot, kafer ókkole ayaci kúci gorér, ikká saáire añára niyác no felaiyum. Uggwá buzurgo sáb bóle, uggwá gúrar uore sóbar óiye zargói. Ar uggwá bóle Yuhudi, kafer, dargót tóra gólé bóle goromor mazé aiyér. Zettór mazé buzurgo sáb óre yóte aiccé, hóde onora moloi ókkole hóde, "الدنيا سجن المؤمن وجنة الكافر" hoó. Duniyai hóde yián musolmanolla koidhána hoó, añárálla jonnot hoó. Yá tuñí zotté gúra loiyóre hoto ec goríyóre, aññí zaitté hoto eén goromor mazé dargót tóra uggwá hañdor loiyóre. Hotá gán to no. Etonor mazé buzurgo sábe kafer íbare juab dedde, "Ó kafer za, ahérator mazé kafer ókkololla ze azab raikké, ze hocto raikké, iín hísabe duniyai hóde yián tuáñralla bóli jonnot. ahérator mazé musolman ókkolólla ze kúc hóbor raikké, ze jonnot raikké, ze jonnotor nazu niyamot ókkol raikké, húr gilman ókkol raikké, e jonnotor nazu niyamot iín hísafe duniyai hoóde yían musolmanolla koi tána. دنیا کام کی جگہ اور قبر سونے کی جگہ، جنت عیش کی جگہ ہے۔ Duniyair mazé tuñí bála amol zettór mazé goríba, ahérator mazé zaiyóre koboror mazé tuñí kiyamotor math kayem gorá foijjonto tuñí cántir sáñte gúm zai faribá. Yar baade zai, ófurani zindigi ziyán naki jonnot hoiyóre Allah taala añárálla bañdí raikké, yíanor mazé tuñí kúci háci gorí faribá. Mone zeén mone héen gorí faribá, ekkán zaga asé, yían óilde jonnot. Añára nize hár ekkán jinisor kimot buzí, nizor kimottán añára nize no buzí, mere muhtarom buzurg dustó. Hodún manúic aijjó gór duare boi táki de asé, goromor mazé honó gúmo no dórer, 5 minit mosjidor mazé aiyóre Kuran hádisor hotá fúniyóre, mane nizor imanoré fit goríbolla aibólla toiyar nái. Allar habib jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formar, "تدارس العلم ساعة خير من إحيائها." Ze honó uggwá Allar bonda ar bondi Tura cómot zodi raitor cúru hissár mazé Kuran hádisor hotá cíkibolla, córiyotor mosola cíkibolla cómot háçaibo, Allah Robbul Izzote manúic íbaré raite raibor ebadot goijjé de sóab amol mazé lekí dibo, alhamdulillah. Añára zetará e niyote ehlasor sáte aiccí, Allah taala e rait íba gúñça ebadot goijjé de din sóab añárar amol namát Allah taala lekí dibo, alhamdulillah. Allah Robbul Izzote añára onor beggúnoré e añárar háyat duniyair mazé zetodin baki raké, etodin e wazor mojlis awaz fúnile mottor aiyóre kodor goríbolla toufik dan gorouk. Formar, añárar somajor mazé foribec beci hóraf ói zargói. Gura gura masum bacca ókkol beci córiyotor hududottún dure zargói. Kuran hádisottún beci dure zargói. Nizor baf maye Kurani talim dibolla kessú baf maye kucíc goilleyo ar kessúye duniyabir lugor mazé fori fuzzi aindóre dinottún hát duwaiyóre mal sombottir muhábbotor mazé félai didde beci asé. Duniyair mazé Allar foigambore bála manúic hare hoiyé, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. Óde duniyair mazé ó manúiccún beci Allar nozdikor mazé beci bála, ze manúiccúne nizor Kuran Córif Allar foigamborore zibá Allar torfóttu Kuran Córif nazel goijjé, e Kuran Córif íbaré nize cíkiyóre ar zone cíka de manúic íba óilde Allar nozdikor mazé beci bála. Añárar gura gura masum bacca ókkol cóñço táite lóti Kurani elemottún mahárum ói zargói, zubanottún baáir ódde lofzó ín córiyotor mutabek no, misá hotá beci, gail diyani beci. إذا تصابت أمتي الدنيا سقطت من عين الله. Ze honó uggwá Allar bonda bondi, ze somajor mazé gali gulosor foribec beci óibo, manúic ín bóle Allah taalar rohmotor nozorottú beci dure zaibo. Hozrot Abdul Kader Jilani rahmatullah alai, yián hoiyóre céc gorí diyum. Zibá masum bacca gura táite gura halor obostár mazé nizor maye fanná foribálla 40 derham tiañ loiyóre nizor kurtar mazé silaiyóre uggwá códoijja dhair fúañti di feçar. Abdul Kader Jilani rahmatullah alaire nizor maye wosiyot gorédde, "Ó fut, ze rasta bái zabi, rastar mazé zehón ekkán rekawot foredde tákile añí toré ekkán wosiyot gorír." Ki bóli hoilé, Allah Kuranor mazé formaiyé de, "يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا." Ó añár uore iman ainné de manúic ókkol, añáre dhoro. Añáre dhoraiyóre tuáñr zubanottún misá hotá bair no goríba. Abdul Kader Jilani rahmatullah alaire nizor maye wosiyot gorédde, "Ó futoinna, tui zeçé zabi za, tor zubanottún misá hotá hoó de yián bair no goríbi." Abdul Kader Jilani rahmatullah alai zargói, zaite zaite códorir dhair fúañti saiyóre, hoddúr zai baade uggwá zibá niki dhahañt hoó, dhahañtor uggwá dhañye códorir dhaire de Abdul Kader Jilani rahmatullah alaire dóri félaiye. Dóronor baade códorir dhañr manúic beggúnottún zedún sóro saman asé beggúnore hári loi félaiye. Abdul Kader Jilani rahmatullah alai gura fua íbar hañsé zettót mazé aiccé, aiyóre hoódde, "Ó futuinna, tottú ki asé bair gorí de." Ettót mazé Abdul Kader Jilani rahmatullah alai formadde, "Ó báiyain, añáttun 40 derham asé, e ó thiañgún hóssa gorí añí elóm hásil goríbolla zaidde." Ettót mazé dhahañitor dhañí ókkole sual gorédde, "Ó futuinna, tui añára hoibar agottú kiyólla tui tor jinis ziín asé íinor zubane ekarar goijjós hoó sai?" Hoódde, "Añár maye añáre rastattún bair gorí dibar cót, górottú bair gorí dibar cót ekkán wosiyot goijjé. Hoódde, zeçé zabi za, éçe añáre misá hotá nohoitó mana goijjé añár ammaye." Hoódde, añár ammar wosiyot mutabek añí Abdul Kader Jilanire ki nogorídde, misá hotá nohoidde, añáttu ziín asé íin bair gorí didde. Ettót mazé dhahañitor sordar zibá asé íbar cámnottún Abdul Kader Jilani rahmatullah alaire loigiyé. Loizonor baade, fura góthona buzonor baade, Abdul Kader Jilani rahmatullah alaire e góthona ín fúnonor cáñte cáñte dhahañitor sordar zibá asé íba matá hémmikká gorí felaiyé. Aijja uggúa gura masum bacca ónor baade Allar Kuranor hotá manibálla, nizor mar hókkore manibálla toiyar óigiyoi. Añára hodún eto boro akol boddú, akol giyan húc beggín thík tákanor baujud yó añára Allar wadaré thuçibálla toiyar óigiyoi. En hoiyóre Abdul Kader Jilani rahmatullah alair wasita loiyóre dhahañitor guruf zedún asé beggúne toba goríyore e dhahañitor hamottún beggún firiyóre pakka mumin boinné, alhamdulillah. Kiyólla? Hók hotá hoiyé de yíanor zoriya. E hók hotá hoónor zoriya, mane, e dhahañitor zetará naki córiyotor muhálef, tará zonor mal dóngco gorí gorí duniyair mazé soillé, ítara foijjonto Allah taala e, mane, hedayot nosib goijjé. E hísabe mere muhtaram buzurg dustó, añárar gura gura masum bacca ókkol, ziín naki foribec ehón uçér, ítarare zeddúr fari eddúr añára Kuranor cíkka dibálla añára beci mehénnot goijjóm. Kiyólla buli hoilé, ehón duniyaittún, mane, dhokkor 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 dhoóñr dhoóñr alem ókkol zuún asé, beggún fúrai zargói. Ekkán modarasar uggúa muhaddes mori gilói, ar uggúa muhaddes aníbolla kemfot tuailé nofá. Kiyá? Ulamaye keram ókkolor añára kodor nogorónor zoriya Allah taala duniyaittú loi zargói de. Nizor fuaindóre, fuaindóre alem háfez no bananor zoriya Allah taala ín duniyaittú loi zargói de. Allah Rabbul Izzot añára beggúnore e nizor koboror mazé, nize moronor baade nizor koboror mazé cítantu zai, nizor fuaye Kuran Córif telawot gorí gorí ziyarot goráibolla hom az hom eddúr óile nizor fuaindóre, fuaindóre añárattún mozbut gorá foribó Kurani cíkka loiyóre. Cómoi beci ói zargói, mufti sáb tocríf aile behétor.